Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны шәара шәахәаԥшуеит имҩаԥысыз аспорт жәабжьқәа ихызшаало адырраҭара «Аспорт адунеи». Аԥсны ашьапылампыл азы ачемпионат иалагеит. Краснодартәи алига аҟны ҳамҵәышәмпылтә команда аицлабра. Аспорт нартқәа рзы Аԥсны иачемпионхаз еилкаахеит. Аԥсны заҿиара иаҿу аџьип триал ҳәа изышьҭоу аспорт хкы иазку анҵамҭа. Абарҭқәа уахатәи ҳапрограммаҟны. Аԥсны ашьапылампыл азы 23-тәи ачемпионат хацыркуп. Уи иалахәуп Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи 10 командак: Гагратәи Гагра, Гәдоуҭатәи Риҵа, Афон Ҿыцтәи Афон, Аҟәатәиқәа Нарҭ, Динамо, Абазг, Гәылрыԥшьтәи Спартак, Очамчыратәи Ерцахә, Тҟәарчалтәи Шахтиор, Галтәи Самырзаҟан. Раԥхьатәи ахәмарра мҩаԥган Гагра ақалақь аҟны. Аԥшәмацәа ирыдыркылон Тҟәарчалтәи Шахтиор. 6:0 ҳәа Гагра аиааиуеит. Гәдоуҭатәи Риҵа иаднакылон Аҟәатәи Нарҭ. Уи ахәмарра ҳаргьы ҳахәаԥшуан. Ачемпионат ҿыц иалаго ашьапылампылтә клубқәа зегьы рзы ихадароуп раԥхьатәи ахәмарра аҟны аиааирақәа ргара. Анаҩс урҭ рхы иадырхәо, рабаҩрҵәыратә ҭагылазаашьеи рԥышәеи рнымԥшыр ҟалаӡом рыхәмаррақәа рҿы. Убри аҟнытә Гәдоуҭатәи ақалақь стадион аҟны еицлабуаз Нарҭааи Риҵааи аиааира агара рыгәҭакын. Ахәмарра актәи азбжазы ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа маҷын, ачемпионат алагамҭазы акомандақәа рылшарақәа ҭырҵаауам уҳәаратәы. Аха уеизгьы аҩ-командак иаԥырҵон аҩ-ҩымбак рҿаԥхьа ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа. Аҩбатәи азбжаҟноуп алҵшәа аҽахьаԥсахыз. Еиҳа ииашаны иаҳҳәозар, уи зыԥсахыз Гәдоуҭатәи Риҵа ахәмарҩ ҿыц Џьамбулаҭ Кустов иоуп. Виктор Пимԥиа дзасыз аҿакьҭымпыл ажәылаҩ Кустов хыла Нарҭаа рымба иҭаиршәит. Анаҩс Риҵаа ирылшеит даҽа мпылк аҭаршәра. Акоманда акапитан Алмасхан Џьениа Исҳан Ладариа ихалаӡаны имеидаз ампыл ишхыз данас, Нарҭаа рымба аҩадахьтәи акәакь илаҵакны икаууа иҭашәеит. Ари акыр иԥшӡоу, зынагӡара уадаҩу акы акәны уахәаԥшыр ауеит. Ҟазарала инагӡаз ампыл ахырхарҭа аԥсахразы дымчыдан Нарҭаа рымбахьчаҩ Инал Кацба. 2:0 ҳәа ахәмарра аԥшәмацәа аиааира ргоит раԥхьатәи аицлабраҟны Аҟәатәи Нарҭ аҿы. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me, hon. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3 and 4, if the band goes down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. Gonna rock, gonna rock around the clock tonight. Амҵәышәымпыл, аспорт нартқәа уҳәа рыҟны аицлабрақәа дрыцклаԥшуан ҳакорреспондент Асҭанда Оҭарԥҳа. Хәлыбзиақәа, аспорт нартқәа рзы официалла Аԥсны ачемпионат мҩаԥысуеит 2011 шықәса инаркны. Убас ааигәа ихыркәшахеит 2015 шықәсазтәи ачемпионат еихызшьаало аҵыхәтәантәи аикәшара. Уаҟа еилкаахеит Аԥсны иачемпионхаз. Зынӡа ашықәс иалагӡаны имҩаԥысуеит ԥшьеикәшарак. Аҵыхәтәантәи аицлабра рхы аладырхәит 44-ҩык анарт абзиабаҩцәа. Иазгәаҭатәуп атурнирқәа рхы рыладырхәыр шрылшо агәахәара змоу зегьы. Появляются новые игроки, молодёжь более начинает играть, участвовать в наших турнирах. 20-25 лет очень многие ребята приходят, играют. Уровень достаточно высокий, он и был раньше, и сейчас по международным правилам, что игры проводятся, наши ребята достаточно хорошие результаты показывают. На российском, вот, турнир международный был, там присутствовали игроки из Турции, с Японии, с Германии, с России, соответственно, с Армении, с Азербайджана. И наши достаточно хорошо сыграли. Выиграли один турнир, во втором турнире третье место взяли. Аԥшьбатәи аиқәшара алҵшәақәа рыла ахԥатәи аҭыԥ игеит Алик Кииан, аҩбатәи Алмас Адлеиба, актәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит Алхас Лагәлаа. Ашықәсазтәи аихшьалақәа рнаҩс еилкаахеит еиҭаҵуа ахраҿ азанашьахо ахәмарҩ ихьӡ. Уи абар ҩышықәсоуп Алхас Лагәлаа ианаршьоижьҭеи. Дишьҭанаҩуеит зыӡбахә ҳәахьоу Алмас Адлеиба. Ахԥатәи аҭыԥ еиҩыршеит Ҭемыр Гериа, Борис Зарақәа. Иара убас далкаан аспорт наҭқәа рветеран Аркади Қьезба. Есышықәса абра имҩаԥыргоит, амолодежь ҳадгылоуп, ирҵаша, аамҭа злахагаша ибзианы имҩаԥыргоит ҳәа исыԥхьаӡоит, иҟазҵаз иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, еиҿызкааз роума, иаҳҭыз хәашәоума, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Иазгәаҭатәуп ҳара ҳахәмарыҩцәа аспорт наҭқәа рзы еиуеиԥшым Урыстәылатәи атурнирқәа рхы шрыладырхәуа. Ачемпионат есышықәса еиҿыркаауеит Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны аспорт наҭқәа рфедерациеи. Амҵәышәымпыл азы изаамҭанытәиу Краснодартәи алига афиналбжатә хәмарра мҩаԥысит Аҟәа. Аԥснытәи амҵәышәымпыласыҩцәа ирыдыркылон Новороссийсктәи акоманда ахәмарыҩцәа. Ҳара ҳзы ари ахәмарраҟны акыр аԥыжәара агара хадаран, избанзар Новороссийск ақалақь аҟны аҭактә хәмаррақәа рҿы ҳамҵәышәымпыласыҩцәа ирцәыуадаҩымхозар ирзымариахомызт. Ҳара ҳахәаԥшуан ҳамҵәышәымпыласыҩцәа реицлабра. Ахәмарра аналага инаркны ҳамҵәышәымпыласыҩцәа активла ампыл амҵәышә аҭаршәра иалагеит. Ҳакомандатә хәмарра аарԥшны ампыл аҭаршәра илшеит Дмитри Аџьынџьал. Уи анаҩсгьы иара илшеит асасцәа ржәылара аԥыхра. Новороссийсктәи акоманда ахәмарыҩцәа ажәылара рҽаназыршәуаз лассы-лассы ҳахәмарыҩцәа ампыл рымырԥаауан. Уи алагьы иубаратәы иҟан ахьчаратә цәаҳәа қәҿиарала ишыхәмаруаз. 42-36 ҳәа Аԥснытәи акоманда аԥыжәара шамаз ахәмарыҩцәа аԥсшьара ицеит. Стараемся защищаться, от защиты играть, защищаться, а потом быструю атаку совершить, чтоб соперник не успел назад вернуться в защиту. Но слабые моменты всегда есть в матчах. Мы пытаемся их меньше делать просто. Скамейки нету, запасных нету, мы устаём. Надо менять нас, но некому. Аҷкәынцәа рхы ибзианы иаадырԥшуеит, нас аҵыхәтәаны асезон аҟны хәыҷы-хәыҷла ҳцалоит, иаалаҳбап аҩбатәи азбжак азыҳәан, сгәы иаанагоит, иахьа ҳаиааип ҳәа, аха нас иахьынӡаҭаху, ишаҭаху инагӡатәуп. Ҳкоманда ахәмаршьала иубарҭан афинал ахь анеираз агәаҳәара ду шрымаз. Ампыл шаарԥыхьашәалак, алҵшәа аизырҳара иашьҭалон, аԥхьагылара шрымазгьы ишәарҭан, избанзар Новороссийскаа ирцәыхарамкәа алҵшәала ирышьҭаланы иааиуан. Ну, первая четверть прошла в очень равной борьбе. К сожалению, во второй четверти матча что-то не получилось, какие-то взаимодействия не получились, поэтому немножко отстали в счёте. Но думаю, сейчас после перерыва мы пообщались, решили в дальнейшем, как будем действовать, поэтому постараемся навязать борьбу. Новороссийсктәи акоманда иреиҳаӡоу алига иалахәуп, рыхәмаршьала иубаратәы иҟоуп рыҩаӡара ахьынӡаҳараку. Асасцәа разыҟаҵаҩ акыр шықәса Аԥснытәи акомандазы дыхәмархьан. Урыстәыла ахраҿ агаразы амҵәышәымпылтә еицлабраҟны араӡын иҽаԥсеитәхьан. Вашу команду я знаю очень хорошо, я за неё играл в чемпионате России один год, поэтому мне все знакомы, и тренеры, и игроки, я с ними был на площадке. Сейчас просто ситуация сложилась и судьба, что я тренер другой команды, как бы. Очень интересно с ними играть. Аҩбатәи аиқәшараан асасцәа рыҽдырӷәӷәеит, лҵшәалагьы еихьӡеит, лассы ахәмарыҩцәа рыԥсахуан. Ус еиԥш алшара рымамызт ҳара ҳахәмарыҩцәа. Иазгәаҭатәуп еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны 10-ҩык амҵәышәымпыласыҩцәа рҟынтәи фҩык рыла ԥсахрада ишыхәмаруаз. Ари аиндаҭлара алҵшәа ианымԥшыр амуит. Ҳкоманда ахәмарыҩцәа игара шԥыршәазаргьы, аҵыхәтәан рааԥсара рныԥшит. Аиԥылара хыркәшан 74-83 ҳәа Новороссийск аиааирала. Вот игра была очень тяжёлая, особенно поначалу, когда мы не могли разобраться в защите. Команда Сухуми очень сильная. Ребята очень хорошие, хорошо играют, очень хорошо защищаются, очень агрессивную игру показали. Вот. Но мы всё-таки в концовке дожали. Аҟәеи Новороссийски ркомандақәа рҭактә хәмарра мҩаԥысраны иҟоуп Новороссийск ақалақь иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. 52 шықәса ихыҵит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар. Рафаель Шлатр-иԥа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиараҟны илагала акырӡа ирацәоуп. Анаҩстәи иусқәа рыҟны ҳақәҿиарақәа еизеиӷьаҳшьоит ҳредакциа ахьӡала. Ааигәа Новочебоксарск ақалақь аҟны ихыркәшахеит Приволжсктәи афедералтә округ аԥхьахәгаразы астолтә қьаҭымпыл азы ачемпионат. Уаҟа лхы алалырхәын аԥсуа столтә қьаҭымпыл асыҩ қәыԥш Ерика Кәарҷиаԥҳа, актәи аҭыԥгьы аанылкылеит. Уи алагьы лара Урыстәыла аԥхьахә агаразы афиналтә хәмаррақәа дрылахәхараны дыҟоуп. 11 шықәса зхыҵуа астолтә қьаҭымпыл асыҩ қәыԥш Ерика Кәарҷиаԥҳа Урыстәыла аԥхьахә агаразы қәрала зегьы дреиҵны далахәхоит. Аџьипинг спорт хкык аҳасабала Аԥсны азы мҽхак зырҭбаауа акы акәны иҟоуп. Аԥсуа рныҟәцаҩцәа рхы ахьԥыршәо аҭыԥ ҷыда алхны иҟоуп Гәымақыҭан. Ҵыԥх уаҟа имҩаԥысуан аицлабра. Ҳахәаԥшып усҟан иҟаҵаз анҵамҭа. Будущие чемпионы мира. Аицлабра иалахәын Аԥсни Урыстәыла Аладатәи ахәҭа рҟынтәи 15 машьына инарзынаԥшуа, урҭ ирзылхыз амҩа еиҳа иццакны ианысыз аиааира игон. Амашьына рныҟәцаҩцәа иара убас еицлабуан, ҵәыцак аӡы амашьына иқәыргыланы 15 секунд рыла иахьахәҭоу аҭыԥ аҟынӡа анагаразы. Изылшоз шыҟазгьы, иҟан уи зқәымҿиозгьы. Ас еиԥш иҟоу аспорт хкы Аԥсны рацәак амҽхак ҭбаамзаргьы, уи абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара ацлара иаҿуп. Это спорт для настоящих абхазов. Ребята, чего ждёте от гонки? Победы. Аицлабра иалахәыз зыхәҭоу амашьынақәа еиҳарак Ниссанқәеи УАЗқәеи роуп. Нас игәаҳҭап урҭ рҟынтәи еиҳа иласу, еиҳа амч змоу аҳәынҵәа ҭыҵҟьаан ицо. Пять, четыре, три, два, один, пошёл! На данных соревнованиях я участвую впервые. Вот, на самом деле всё было очень интересно. Как бы и трасса была нелёгкая, и, можно сказать, даже не ожидали вот такие препятствия, которые попадались. Но мы вдвоём, наш экипаж, тоже проявил себя неплохо, так что, вот. Ну, хочется сказать большое спасибо организаторам данного мероприятия. Мы надеемся, что в дальнейшем тоже будут такие соревнования. Конечно же, мы будем принимать участие. Уажә ижәбо Борис Торосиан иоуп. Уи УАЗ Хантер аԥсҟы икуп. Отойдите, отойдите, все в сторону, дорогу! Аҟәа ақалақь ахьӡала иқәгылаз Борис Торосиани Валери Асланиани зықәтәаз автомашьына УАЗ акәхеит актәи аҭыԥ аанызкылаз. Аҩбатәи аҭыԥ ргеит Анри Лашәриеи Џьонуа Асҭамыреи, ахԥатәи Вадим Агрбеи Руслан Баумани. Урҭ зегьы рмашьынақәа рзы ирыхәаша аамҭақәа рыҭан. Абасала ишьақәгылан уахатәи ҳапрограмма. Анаҩстәи аихьӡарақәа, аспорт жәабжьқәа шәыдызгало адырраҭара шәазыԥшыз. Аҵх алԥха шәымазааит.